Tá Micheál duna beag an matalíb agus tá muid go le tuis inniu. Nis mar eicid si bit seo tá cúplú rialóir difriúil am an seo ar a mórt. Tá agan gúil an ceann seo méadar ad, mars maidide méadar atá seo. An sin tá ceann seo agus tá sé 3 centiméadar ad, agus tá ceann beag freisin an seo agus tá sé 5 centiméadar déag ad. Nis is cuma cé acab úsáidin muid, tá centiméadar an ad céna chuin cheannach nach bhfuil, tá idir seo, idir 9 agus a 1 mar a chéile ar an rialóir seo, agus ar an rialóir seo, agus ar an maidide méadar, mar a eice muid an seo. Má heise muid centiméadar amháin an seo, idir 9 agus 1 tá se mar a chéile leis an maidide méadar, agus mar a chéile leis seo, idir 9 agus 1, mar sin is cuma cé acab úsáidit muid sin freagar céna dheofas muid. Mar sin cé bhá bhfuil siad ag fáid éagsúla. Weil má bhreanann si bin seo tá cúpla lína tarnaí am an seo tá siad ar aid difriúla nach bhfuil. Mar sin má tú a teis lína fada mar seo, meas tú cé acab rialóir is áir len úsáid. Se is dói an maidide méadar, mar tá sí sách fada nach bhfuil, feice muid gúil an lína sé níos foiide ná 3 centiméadar. Mar sin leba crín is dói go meár an maidide méadar a úsáid. Nis, tú bud faoi thuaim, meas tú céad atá an lína seo in chéad cheann idir an puinte A agus an puinte B. Tá san gúil seo os cían 3 centiméadar. Ban go bheice muid. Ní seo go fada leis an méadar mar sin tá sé faoi 100 centiméadar nach bhfuil, agus feice muid an sin gúil an lína sin in chéad lína 5 centiméadar ad. Ag muid gúil 5 an seo, 5 centiméadar. Ceacha leor, breanna muid ar an dara lína. Nis, má thuige muid an rialóir beag seo an seo, feice muid gúil sé níos mó, níos foiide ná 5 centiméadar déag nach bhfuil, mar sin beidir gomach sé níos crinne an rialóir seo úsáid. Nis, déadach muid an rialóir fada maidide méadar úsáid freisin a chúsáid muid an ceann seo. Agus an buinte A, chuir tú 9 go buinte A go B sin 20 centiméadar. So ar mynd chéad ceann eile. Tá an rialóir seo fós am a láid, mar sin feice me bhfuil se níos foiide ná 3 centiméadar agus tá, mar sin úsáid me an maidide méadar i ríist. Agus chuir me maidide méadar nós mar sin, agus feice me gúil sé idir 3 agus 4 centiméadar. Cé bhéad centiméadar idir 3 agus 4 fan go gcóramid? 1, 2, 3, 4, 5. Mar sin tá an lína seo 3 5 centiméadar ad. Nis, go mu tíos an seo agus breann muid ar cheann níos gide, agus breann muid ar a gceann beag seo an seo. Nis déad a maidide méadar úsáid, mar tá an scoile céanna is cuma cén maidide úsáid an cén rialóir úsáid tú, ach tá mis ceappa an úsáid me ceann beag seo lein lína seo a héis an uair seo. Chur tú síos do rialóir agus feice muid gúil an lína sin centiméadar ad. Ceacha leor, breanna muid ina sin seo. Feice muid gúil mo bhád a 65 centiméadar airde. Cé bhéad níos lú ná éon maidide méadar amháin é sin. Nis tá an gúil 100 centiméadar i maidide méadar nach bhfuil. Mar sin, méadar amháin chuim le 100 centiméadar, agus nis tá sé níos lú ná méadar, mar sin duna muid lúide 65 centiméadar agus sin dar nói 25 centiméadar. Yn muid ceann eile simplí mar sin. Tá an bóchail seo 1 méadar 3 centiméadar airde. Nis, cén bailach eile chuna sin rá is centiméadar. Well, tá sain gúil méadar amháin chum le 100 centiméadar nach bhfuil, maidide méadar tá 100 centiméadar an, agus 3 centiméadar anú 3 centiméadar, agus nuair chuiris tú sin le chéile, gheofh muid 100 3 centiméadar. Mar sin tá 1 méadar 3 centiméadar chum le 100 3 centiméadar.